Kemu kabangma nari kemu. Kemu kabangma nari kemu. Kabangma. Omo buphuru khenai chla di borni bonta. Sari kaham dolokno hai hai lamsogo. Hwnkhe saringni mamung songna nai tongo mangso kisa tumani. Hwnkhe tei tini sarigo osa nainani thana hinwi tongo ta, hwnkhe norokbo logi rwi tongdi, nai tongdi. Puilani simi paithak jora hwnkhe o mangso o kaham khe suna nango do, o buphang bukurok chwraibo tongo bahano, aboni bagwi ang kaisa kaisa khe suwi mane poloknwi poloktham ma suo ta. Hwnkhe ani mui phurugwi tongkha, bwtwi rok rwnani wngwi hwnkhe mangso tei alu tomato rijak. Tei kisa hwnkhe peda rok khe chakhe thokjago ta mangso rokno, hwnkhe bwtwi kisa ri rwkha. O sanainani hinwi juta painamani obo do kuphur, hwnkhe obo bo hwnkhe belai chugui thangkha o kuphur, hwnkhe ang hamjagwi paimani ta, hwnkhe dam bo ma rwkha 450 nakha bo scenery kuchuk. Obono kai thanai sarigo bayungno samya, hwnkhe obo bo, obo to kajak glak. Ulo phano kajak sinai tamo khe. Hwnkhe norok nai tongdi ta. Hwnkhe obono ani taklini juta paimani, pairwo ta ani logni borok. So finally chwng sokphaikha, hwnkhe osa mwtai rok nailaikha, tei guri nailaikha. Norokbo nugwi mankha na Mandai ni osa, hwnkhe tabuk tei kaisa kwrwngsa o thangnani nai tong, nainani thang tonglaio ta chwng tabuk. Norokbo nai tongdi, kwrwngni kwrwngsa no kaio oro Mandai o ta, tabuk thangwi tongo. Hwnkhe chwrai bwsani cycle nai tonglaio, pairina hinwi bini babu. Hwnkhe manwi rok phalo ta, hwnkhe chwrai bwsano bo pairikha manwi putla rok tei bol rok. Omo khe Mandai market, o bisingo bo osa kaio. Khe borok bangkha tini kusu. Eko cycle paina kha kaisa chwrai bwsani bagwi, hinkhe auto reserve najak nogo thanglainani bagwi nai tonglaio chwng tabuk dogano kowai paina thango eko. Khe eko andar gundra khe nogo thangwi tongo chwng tabuk. Thangsinai oro bo kaio ta, tinta charta jaga kaio ta.